Аҵарауаҩ, апоет Владимир Анқәаб иԥсы ҭазҭгьы сынтәа 90 шықәса ихыҵуан. Убри инамаданы ауниверситет аҿы еиҿкааз «Абрыскьылра шьҭухырц суҳәоит» захьӡыз аиԥылара иалахәыз дыргәаладыршәон абаҩхатәра ссир злаз ашәҟәыҩҩы. Ауаҩԥсы иҩныҵҟатәи идунеи аҿы аразра, ақьиара, аҳра анауа, уи амра иаҩызоуп. Икәша-мыкәша иҟоу ауаа аԥхарра рнаҭоит. Убас иҟаз дреиуан Владимир Платон-иԥа Анқәаб. Уи разҟыс иман ижәлар рзы дхәарҭаны, рхьаа ихьааны, рҿахәы иҳәартә еиԥш аҟазаара. 50-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаҩцәа инарывагылаз дыруаӡәкын Владимир Платон-иԥа Анқәаб. Иара раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы дцәырҵит 1954 шықәса рзы. Анаҩс, 1958 шықәса рзы иҭыҵуеит «Сышьха аӡиас» захьӡыз апоет ирҿиамҭақәа еидызкылоз ашәҟәы. Ари аҩымҭаҿы автор иааирԥшуеит ишьха аӡиас аҟазшьақәа, ижәлар гәакьа рыԥсҭазаара иадҳәаланы. Апоет изықәдыруа иҳәоит: «Ԥааимбар ҭыԥуп са сзахьиз, цқьа игәашәҭишь, сышьха аӡиас» ҳәа. Владимир Анқәаб абаҩхатәра иаша шимаз, уи аҷыдарақәа зегьы шилаз, иԥсҭазаара ишацыз убартә иҟан ари аизга аԥхьатәи шакәызгьы уи иагәылаз ирҿиамҭақәа рҟны. Владимир Анқәаб қәҿиарала еилеигӡон арҿиаратәи арҵаҩратә ааӡаратә усуреи. Акыр дазааԥсахьан аԥсуа бызшәеи алитературеи еиҵагылоу абиԥараҿы рылааӡара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьагьы рхы иадырхәо еиуеиԥшым апрограммақәа шьаҭас ирымоуп иара иҭҵааратә усумҭақәа. Астудентцәа зегь бзиа еицырбоз, есымша урҭ рыԥсҭазаара ахьеилашуаз ирылагылаз арҵаҩы уажәгьы жәаҟәандала дыргәаладыршәоит. Апатриотизмра ааӡара атема илекциа, иарбан лекциазаалакгьы, иарбан темазаалакгьы дызлацәажәоз убри иара еилаӡҩаны убас еиԥш иузнеигон. Иахьагьы дыҟаӡам ҳара ҳкурс аҟны аӡәы заҵәыкгьы иӡбахә зымҳәо. Иахьа иаҳагьы иаҳныруа ҳалагеит ари аамҭа аҽаԥсахыцыԥхьаӡа ҳара ҳбызшәа аиқәырхара азыҳәан, ҳаԥсуара аиқәырхара азыҳәан аҭахрақәа иаҳа ианеиҳаха, Владимир Платон-иԥа иеиԥш иҟоу иахьа заҟа иҳагу ҳныруа ҳалагеит. Ипатриот дуз Владимир Анқәаб активла далахәын ҳтәыла уаажәларратә ԥсҭазаара. Зыԥсадгьыл ахь абзиабара ҳәаак амамыз, зыжәлар рԥеиԥш еснагь иазҿлымҳаз ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәагьы жәпакы урҭ атемақәа ирызкуп. Арҿиаҩы хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит насыԥс ишырыԥхьаӡо рыԥсҭазаараҿы иара дырдырыртә еиԥш алшара ахьроуз. Уи ажәа ԥсыхәаҵаны, амца иалашәаргьы ишумбылуаз сирбеит. Уи агәгәаҳәа ицраз имца иарҿыхеит сара исылаз акәиц хәыҷ. Уи сара сырҵаҩ ду, споет ду иакәын. Сара ахаангьы исхашҭӡом уи 50 шықәса анихыҵ, Хәаԥ ақыҭан имҩаԥгаз ииубилеи ахь, шьамхсы еимԥраны, иҩызцәа ҳрылагыланы, истудентцәа гәыԥҩык ҳашнеиԥхьаз. Иара ихы инаркны ишьапаҟынӡа аԥсуа маҭәала иҽеилаҳәан, дычча-ччо, ажәҩан аҟынтәи Анцәа ду дылбаазшәа, дыԥшӡа-ҟәаҟәаӡа дшаҳԥылаз. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә аҿы Владимир Анқәаб иарӷьажәҩа Людмила Хьыбԥҳа лнапаҿы илыҭан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиубилеи иадҳәалан иҭыжьыз амонета. Ари аиԥылара иалахәыз зегь еицҿакны ирҳәон аҭҵаарадырраҿы злагала рацәаз аҵарауаҩ, апоет, зыԥсадгьыл иапатриотыз Владимир Анқәаб ԥсра шиқәым, иҵаулоу аҵакы змоу иҩымҭақәа ирыбзоураны. Абиԥара мыӡга, ани аби ражәла шкәакәа, аҵеи, зыбызшәа меицакуа, аӡыблара иамҭа ирызго, аҵеи, иахьа ан лгара, уаҵә амилаҭ ртәақәа. Аҵарауаҩ ирҿиамҭақәа аԥхьаҟа еиҵагылоу абиԥарақәа еимырдалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.